Kita beralih ke berita dari MotoGP. Nah, kini pagelaran MotoGP tengah bergulir. Dan sejak lomba tahun 2013 lalu, gelaran MotoGP menghadirkan Marquez sebagai juara dunia. Namun naas, kini di salah satu jadwal di musim ini, Marquez tergelincir jatuh. Jadwal MotoGP Austin Circuit favorit Marc Marquez. Minggu 14 April 2019, MotoGP kembali bergulir. Amerika Serikat bakal menjadi saksi persaingan 3 pembalap terkencang hingga seri keempat MotoGP. Marc Marquez, Andrea Dovizioso, dan Valentino Rossi. Marquez jelas lebih diunggulkan. Rider Repsol Honda tim tersebut tercatat menjadi raja di balapan yang berlangsung di sirkuit kota Circuit of the Americas ini. Sejak dilombakan 2013 lalu, Marquez tak pernah gagal juara di salah satu jadwal MotoGP terjauh musim ini. Dominasi Marquez di sini sulit dibantahkan. Meski begitu, pantas ditunggu bagaimana progres Rossi menghadapi jadwal MotoGP akhir pekan ini. Hingga MotoGP Argentina 2 pekan lalu, Rossi sudah menunjukkan sinyal positif dengan meraih podium 2. Sementara itu, Marquez sendiri mengaku bahwa beban berat jelang MotoGP Austin, beban itu datang dari rekor Marquez yang selalu jadi terdepan sejak gelar MotoGP pada tahun 2013 lalu. Marc Marquez merasa menanggung beban berat di MotoGP Austin. Juara dunia MotoGP tahun lalu, Marc Marquez mengaku tak bisa berleha-leha dalam pacuan musim ini. Meski mampu menduduki podium pertama dalam seri kedua MotoGP Argentina lalu, bukan berarti Marquez merasa tenang. Pembalap Repsol Honda itu mengaku membawa beban berat, terutama jelang MotoGP Austin, Texas di Circuit of the Americas atau kota. Akhir pekan nanti, beban itu datang dari rekor Marc Marquez yang selalu jadi yang terdepan sejak kota menggelar MotoGP pada 2013 lalu. Marquez juga sama sekali tak terkalahkan dalam setiap kunjungannya ke Amerika Serikat sejak 2011, baik di Moto2 dan MotoGP. Rider Spanyol ini berhasil menyapu bersih kemenangan di sirkuit Laguna Seca, Indianapolis Motor Speedway, dan kota. Marquez memilih merendah jelang seri Austin ini. Kendati ia punya modal apik berupa kemenangan dalam seri sebelumnya, Marquez yakin akan tetap mendapat ancaman besar dari Andrea Dovizioso, Valentino Rossi, Josh Lorenzo, dan Maverick Vinales. Kita beralih ke Superbike, dan pemirsa sukses merebut 4 gelar juara dunia secara beruntun dari 2012 sampai 2018 bersama Jonathan Rea di World Superbike. Kawasaki tidak mau kembali lagi ke MotoGP. Kawasaki enggan berlaga lagi di pentas MotoGP. Sukses merebut 4 gelar dunia secara beruntun di World SBK 2015 sampai 2018 bersama Jonathan Rea. Kawasaki tetap bersikeras ogah kembali ke MotoGP. Hal ini disampaikan project leader Kawasaki, Yoshimoto Matsuda, dan direktur tim Kawasaki Racing Team, Ichiro Yoda kepada Speedweek. Kawasaki pernah turun di MotoGP, namun hanya meraih beberapa podium dan tak pernah meraih kemenangan. Pabrikan asal Jepang yang identik dengan warna hijau ini pun akhirnya memutuskan untuk hengkang pada akhir 2010.
dan memilih fokus mengembangkan ZX-10R lewat Works XBK. Yoda merupakan ex-project leader Yamaha YZR M1. Debut dengan Ferrari, Vettel layangkan pujian untuk Mick Schumacher. Pembalap Scuderia Ferrari, Sebastian Vettel, amat mendukung putra Michael Schumacher. Mick Schumacher untuk berlaga di Formula One atau F1. Vettel merasa Mick memiliki kemampuan dan layak untuk berada di belakang kemudi mobil F1.